Mawa wabwino wa lero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira a University ya Stevens Institute of Technology chifukwa choonetsa kudzipereka pokweza ntchito za luso la makono pakati pa mayiko a mu Africa ndi dziko la United States of America. Boma lati ntchito yopopa madzi ya Salima Lilongwe Water Project isintha miyoyo ya anthu m'madera ozungulira. Timu ya Bangwe All Stars yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa du m'masewero a mpikisano wa TNM. Tsopano nkhanizi mwatsatanitsatani. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira a University ya Stevens Institute of Technology chifukwa choonetsetsa ndi kudzipereka pokweza ntchito za luso la makono pakati pa mayiko a mu Africa ndi dziko la United States of America pogawana nzeru. Dr. Chakwera wayankhula izi pa msonkhano wachiwiri wa pachaka wa mayiko a mu Africa wa Africa-US Presidential Forum omwe unachitikira m'chigawo cha New Jersey m'dziko la United States, pomwe mayiko akuyembekezeka kuyamba msonkhano waukulu wa mabungwe la United Nations, pomwe Dr. Chakwera amupatsa ulemu wapadera chifukwa cholimbikitsa maphunziro pakati pa chinyamata. Ndipo President Chakwera ali mdziko la New York makali mdziko la United States of America komwe achite nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Pomwe amafika mdzikolo mtsogoleriyu analandiridwa ndi kazembe wa dziko la Malawi ku United States of America Justice Esime Chombo ndi akuluakulu ena. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Mayeso Chikhadzula. Kazembe wa dziko la Malawi m'dziko la United States Justice Esime Chombo wachiwiri kwa kazembe ku bungwe la United Nations Lieutenant General Clement Namangale wopuma ndi ena mwa akuluakulu mwanachingamira president wa dziko lino pomafika m'dziko lino la United States of America. Ali kuno ku United States, President Chakwera achita nawo misonkhano yosiyanasiyana kuphatikizapo wa Summit of the Future omwe akuluakulu akhala kukambirana nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo zachilengedwe. Mwazina President Chakwera ayankhula ku msonkhano wakulu wa bungwe la United Nations pomwe mwazina apempha akuluakulu amayiko osiyanasiyana zachithandizo chomwe angathopereka ku dziko la Malawi. Dr. Chakwera akambirana ndi atsogoleri osiyanasiyana nkhani zolimbikitsa ubale pakati pa mayiko osiyanasiyana ndi dziko la Malawi, komanso akuluakulu amakampani osiyanasiyana pomwe angathandizire kuti dziko la Malawi lizikhala nchakudya chokwanira nthawi zonse. Ali ku msonkhano, President Chakwera akhalanso ndi mwayi wochititsa msonkhano ndi mayiko komanso mabungwe osiyanasiyana omwe amathandiza dziko la Malawi wa Malawi Partners Conference 2024 omwe cholinga chake nkubweretsa pamodzi anthu ndi mabungwe osiyanasiyana omwe angathandiza dziko la Malawi pa ntchito yonetsa kuti dziko la Malawi muzikhala chakudya chokwanira. Msonkhano wakulu wa bungwe la United Nations ndi umodzi mwa misonkhano imwe imathandiza kwambiri kuti mayiko adzipeza thandizo la ntchito zosiyanasiyana zachitukuko m'mayiko awo. Mwazina msonkhano ngati omwewo chaka chatha President Chakwera adasaina mgwirizano ndi boma la United States kudzera ku Millennium Challenge Corporation yothandiza pa ntchito yomanga misewu m'dziko la Malawi. Msonkhano wa chaka chino wa bungwe la United Nations wa United Nations General Assembly UNGA wochitika ndi mototi osasiyalise m'mbuyo kugwira ntchito limodzi polimbikitsa mtendere, chitukuko komanso kulemekeza umunthu pa m'bado uno komanso m'bado wa mtsogolo. Mayeso Chikhadzula, MBC New. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza akuluakulu a bungwe lopereka ngongole ku bungwe la NIF kuti afikire anthu omwe anataya chiyembekezo pa moyo wawo komanso ena omwe sakumvetsabe mpaka lero momwe angapezere ngongoleyi. Dr. Usi amayankhula izi m'boma la Kalonga komwe anakayendera anthu omwe apindula ndi thumba la ndalama Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Pa msonkhano omwe anachititsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi zinadziwika kuti ku Kalonga komwe kunaperekedwa ndalama zokwana 4 billion Malawi kwacha za ngongole ya NIF, anthu 20 mwa 100 aliwonse ndomwe sanabwezebe ngongoleyi. Ndipo pa msonkhano anagwirizananso kuti mafumu athandizira kutsatira anthu ndi magulu omwe sanapereke ndalamazo.
Ndipo poyankhula pa msonkhano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anati ndiwokondwa ndi momwe ndondomekoyi ikuthandizira anthu maka osauka. Iwo adayamikiranso ogwira ntchito ku bungwe la NIF pa ntchito yotamandika yomwe akugwira ngakhale kuti ali ndi ogwira ntchito ochepa. Malawi muno pali anthu ena akuvutika chifukwa sakuziwa where the help could come from. Apart from kuna NIF ilipo, let's have a deliberate strategy to reach out to those that have resigned to fate. Kuti ifende. No, go and talk to them. Go and encourage them. Lift them up. Palena aulumali. Those kafikireni. Let's make sure kuti anthu amene akuvutika athandizidwe. Ofumu yaikulu Kyungu ya maboma akaronga ndi Chitipa idati ngongole ya NIF ikuyenera kulimbikitsidwa poona zipatso zomwe yabala m'mabomawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo anayenderanso alimi ampunga kuhala omwenso akupindula ndi ngongole ya NIF. Pakali pano bungwe la NIF layika padera ndalama zokwana 1.6 biliyoni kuti azipereke kwa alimi ampunga m'bomalo. Chisomo Manda, MBC News, Karonga. Boma lati ntchito ya madzi ya Salima Water Project isintha miyoyo ya anthu m'madera ozungulira komwe kudutse mapaipi otenga madzi kupita nawo mu mzinda wa Lilongwe. Nduna ya zamadzi ndi ukhondo Maya Bidamiya yati ntchitoyi ikuonetsera chidwi cha mtsogoleri wa dziko lino pofuna kukweza umoyo wa anthu powapatsa madzi a ukhondo. McDonald Chiwayula wadzandiza mbiri mu ripotili. Malinga ndi bungwe la United Nations, kupeza ndi kugwiritsa ntchito madzi a ukhondo ndikofunikira kwambiri kuti anthu adzikhala ndi thanzi labwino. Muzolembera zake, bungweli linati pofika mchaka cha 2030 anthu ambiri pa dziko lonse lapansi sangadzakhale ni mwayi wa madzi a ukhondo ngati ntchito zopititsa patsogolo kupezeka kwa madzi a ukhondowa sizilimbikitsidwa. Nalo boma la Malawi lalimbikitsa ntchito yopereka madzi a ukhondo kwa nzika za dziko lino kudzera m'mapulojekiti osiyanasiyana kuphatikizapo project ya madzi ya Salima Lilongwe Water Project. Nduna ya zamadzi ndi ukhondo Bidamiya ati ntchitoyi ikuyamba posachedwa pomwe kontrakitala wa ntchitoyi Kato Civils akumaliza kusonkhanitsa zida zogwirira ntchitoyi. Project imene iyamba in November kuti ayambe kumanga koma zambiri ngati ma designs, ma drawings, equipment, mwene mukuonera so ma parameter walls ose atakumangidwa ndi akugulaso manyumba amene kuti ata kuchokera ku intake mpaka na kuma tanks. So zambiri zikuchitika and project imene ikhala ndi 100 million liters ya madzi pa tsiku. Ndunayi inatsindikanso kuti project ya madzi ya Salima Lilongwe Water Project iwonetsetsanso kuti madera ozungulira komanso ma trading center monga kuchipoka apindule ni ntchito ya madzi a ukhondoyi. Amiya anati ntchitoyi ikutsindika pa mfundo za Dr. Lazarus Chakwera za Super High 5 kuti anthu mdziko muno achite bwino limodzi ndi kukwaniritsa zolinga za umoyo wabwino pa dziko lonse kuti pofika mchaka cha 2030 anthu azidzapeza madzi a ukhondo mosavuta. So ma parameter walls ose atakumangidwa ndi akugulaso manyumba amene kuti ata kuchokera ku intake mpaka na kuma tanks. So zambiri zikuchitika and project imene ikhala ndi 100 million liters ya madzi pa tsiku and idutsa mu Salima Boma, Chipoka, Kabantenga, kota madera ena ndi ena, Mvela, Chezi, Dowa Boma ndi Lilongwe City. Pokambirana ndi anthu ozungulira Lifu Intake Point mboma la Salima, Amiya anatsimikizira anthu anderali kuti apeza mwayi wa ntchito pamene ntchitoyi iyambe posachedwapa, potero miyoyo yawo pachuma isintha. McDonald Chiwayula, MBC Salima. Nyumba ya Malamulo yavomereza bill yomwe ipereke mphamvu ku bungwe la Small and Medium Enterprise Development Institute SMED kuyendetsa ntchito zonse zokhudza malonda
ang'onoang'ono mdziko muno. Poyankhula phungu atavomereza biloyi, nduna yona zamalonda ndi mafakitale a Sostin Gwengwe ati kwa nthawi yayitali ochita malonda ang'onoang'ono samadziwika ndipo samapatsidwa ntchito zina zaboma kamba kuti samakhala mkaundula. Mwazina lamuloli lisintha bungwe la SEMED kumadziwika kuti SIMCO ndipo likhala ndi mphamvu zambiri zoyendetsera ntchito zamalonda mdziko muno. Chidwi chathu ngati boma inde chakhala ku makampani akuluakulu, koma ndi bilu iyi timafuna tiyambenso kuona zina zimene zingathandizire kuti nawonso ochita malonda ang'onoang'ono pachizungu amati ma SMEs tithe kugwira nawo ntchito ngati boma modziwika bwinobwino, cholinga chonena kuti ngati pali umwayi wa ngongole, ngati pali umwayi wochita malonda ndi boma, ma business ang'onoang'ono ngati amenewa athe kupeza mwayi olodanga limeneli kupita chitsogolo ndi bilu imeneyi. Kwenikweni bilu imeneyi ikati yasayinidwa kwambiri ndikuti bungwe lijati SEMED limene ntchito yake kwenikweni ndikuthandizira ma business ang'onoang'ono, icho kakungokhala ngati kabungwe chabe, ikhala no statutory corporation ndi mphamvu zolozeka kuti athe kuunikira zinthu zambiri zimene zimakhudzana ndi kuchita malonda kwa ma business ang'onoang'ono. Ndikupatseni chitsanzo kuti pakadali pano amene ali ovomerezeka m'malamulo kukaphunzitsa anthu ochita malonda ang'onoang'ono mwina zichatimati ma cooperatives ndi unduna wa zamalonda okha, ndipo department imeneyi ili ndi anthu mwina osadusa 10. Ndiye ayende kunsanje ukafika ku Chitipa kuti aphunzitse ma cooperatives thousands of them mu Malawi muno. Zakhazo kuti vuta ndipo kuli backlog kwambiri ya anthu kufuna kuti aphunzitsidwe kuti alandire certificate yawo ngati cooperative. Unduna ona za chisamaliro cha anthu wati posachedwa apa uyamba kupereka ndalama zothandizira anthu achikulire mdziko muno. Anthu achikulire okwana 166,000 adzilandira ndalama zokwana 18,000 kwacha mwezi uliwonse kuyambira chaka chamawa. Nduna ya mundunawu Mayi Jane Sendeza yanena izi poyankhula ndi MBC ku nyumba ya malamulo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Beatrice Mwape. Ngakhale boma komanso magulu osiyanasiyana akhala kuchilimika pa ntchito yofalitsa uthenga pakufunika koteteza achikulire, mchitidwe ochitira nkhanza anthuwa ukupitirira mdziko muno. Tsiku ndi tsiku achikulire akuchitiridwa nkhanza ngakhalenso kuphedwa. Pokhudzidwa ndi mchitidwewu, phungu wa zomba lisanjala a William Suswere Banda anabweretsa nkhaniyi ku nyumba ya malamulo kuti akambirane ndi kupeza mayankho okhazikika. Asuswere Banda ati kuchoka mwezi wa Januwale kufika pano anthu achikulire okwana 18 aphedwa ndipo ena ambiri achitiridwa nkhanza powaganizira nkhani za ufiti. Phunguyu wati izi zikuyenera kutha. Dzikoli tili ndi vuto, dzikoli ndi latonse, agogo, anthu amphamvu achikulire amene ali mzintchito, achinyamata, ena kuti ali ku sukulu, ana tonse tizikhala m'Malawi muno ngati dziko lathu, tizisangalala tonse ngati Amalawi. Tisatenge gulu lina la anthu nkumaliona kuti gulu ilili ndilosayenera kuti likhale ndi moyo, likhale mdziko muno. Nkuyankha kwawo a Jane Sendeza adandaula kuti anthu ambiri omwe akumachitira nkhanza achikulirewa sakumalandira chilango chokhwima. Nkhanizi zikungochuluka m'makhoti ndipo milandu yake ikumatenga nthawi kuti ayiweruze. Pa mfundoyi iwo ati posachedwapa boma liyamba kupereka ndalama kwa achikulirewa kuti ziwathandize pa moyo wawo, poti ati nkhanzazi zikuchitikanso kwambiri popeza ambiri amakhala mu mphawi. Mulamulo limene lili kuyambira section 1 kulekeza mpaka na chama 17 mmenemo tinayikamo ndondomeko yonena kuti anzathu achikulire ayambe kumalandirako kenaka ake kangachepe, kotero kuti mu ndondomeko yathu tinakonza kuti anthu okwana 166,000 achikulire ndi amene akhale akulandira ndithu kangachepe kuti kazitha kuwathandiza amene akukhala m'makuka mwawo. Ndunayi ati kudzera mulamulo latsopano lomwe layamba kugwira ntchito pa 16 Septemba chaka chino, iwo aonetsetsa kuti akugwira ntchito mogwirizana ndi apolisi ndi adindo ena kuti vuto lilithe. Asendeza ati unduna wawo uchilimika pa ntchito yofalitsa uthenga wakuyipa kwa mchitidwewu, poti ati ndi nkhani yosintha kaganizidwe ka anthu. Pali chiyembekezo kuti adindowa ndi anthu akagwirana manja poteteza achikulire, vutoli likhoza kukhala mbiri yakale mdziko muno. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC teni tionenso video yake.
President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira a University ya Stevens Institute of Technology chifukwa choonetsa kudzipereka pokweza ntchito za luso la makono pakati pa mayiko a mu Africa ndi dziko la United States of America. Boma lati ntchito yopopa madzi ya Salima Lilongwe Water Project isintha miyoyo ya anthu m'madera ozungulira. Timu ya Bangwe All Stars yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa du m'masewero a mpikisano wa TNM. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Dziko la Malawi liyamba kugwiritsa ntchito magetsi kuchokera mu dziko la Mozambique mu Juni chaka chamawa kudzera mu ndondomeko yotchedwa Mozambique Malawi Moma Power Interconnection Project. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Eskom a Maxwell Mulimakwenda anena izi kumwanza pomwe anatengera atolankhani kuti akazionere okha mmene ntchitoyi ikuyendera. Mtolankhani wathu Charles Bensulo anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Mchaka cha 2021 maiko a Malawi ndi Mozambique anagwirizana zogawana magetsi pomwe dziko la Malawi limayenera kupala magetsiwo kuchokera ku Mozambique. Pofika pano dziko la Malawi limayenera kukhala litayamba kugwiritsa ntchito magetsiwo. Koma mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Eskom a Maxwell Mulimakwenda ati ntchito iyi yachedwa kamba kazovuta zina kuphatikizapo Namundo Frede komanso kuchuluka kwa miyala m'malo momwe akudzikamo matawa ake mwa zina. Malinga ndi Mulimakwenda, dziko lino limaliza ntchito yokonza nthambo zake za magesi kuchokera ku chipata cha kumwanza kufika ku malo a Phombeya ku Balaka pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Project tikupanga maiko awiri. Moko line ndi yocheperapo 76 kilometers. Koma ku Mozambique ndiye ku line ya Itali kwambiri. Ndena ifeyo mmene tazuonera panopa Disemba tikhala kuti mbali yathu kunoko ku Malawi tamaliza. Koma ku Mozambique kudakaliko kantchito pang'ono nde tikuona ngati kumene mina March April 2025 naonso akhala kumaliza nde kumazakhalaso kantchito kumapeto kuja kupanga timatesti chani kuti zonse zikhale bwinobwino. So tikuona ngati kuti zinthu zikaenda bwino May June 2025 magesi akhala kuti akuyenda. Mawu ake nduna yona za mphamvu za magesi a Ibrahim Matola omwe anali nawo pa ulendowo anati magetsiwo omwe ndi ochuluka ma megawatts 50 akafika kuno ku Malawi zithandiza kutukula ntchito za makampani mdziko muno komanso kukopa ena akunja kuti azayambise ntchito zawo. Magesi ndi muitano ndiye kuti zolinga za president za ATM agriculture si yomwe bambo wanga amene ankapanga. Ulimi wa lero ndongofunika kubasi ukukuyika pa magesi zizipanga zokha kuthirira. Bungwe la Eskom likugwira ntchitoyi yomwe ndi ya ndalama zokwana $127 million ndi thandizo lochokera ku boma la Malawi, mabungwe a World Bank, European Union komanso KfW. Kudzera mu ntchitoyi bungwe la Eskom lamanganso nyumba zapamwamba zokwana 44 kwa anthu omwe awatsamutsa m'madera omwe bungweli ladutsitsa nthambo zake za magesi. Kuonjezerapo bungweli likuthandizanso anthu ena kukhala ozidalira pachuma. Kuchokera kuno kumwanza ndine Charles Bensulo. Chipani cha People's Transformation Movement Petra chadzudzula zimene anachita anthu ena pokenda galimoto zonyamula mtsogoleri wa dziko lino pamene ankayendera ntchito zachitukuko m'maboma achikwawa ndi nsanje. Poyankhula ndi MBC mneneri wa chipanichi a Boniface Ninyesi auza MBC kuti mchitidwewu ndo savomerezeka mu ulamuliro wa demokrasi. Iwo ati President Chakwera ndi mtsogoleri wa dziko lonse osati chipani. Anyenyezi akufotokoza zambiri. Ife tinaona kuti ndi chinthu chobwerera mbuyo, ndi chinthu cholakwika chifukwa President Chakwera si president wa chipani, ndi president wa dziko. Of course ku MCP ndi president wa chipani cha MCP, koma we believe kuti anasankhidwa ndi Malawi majority. Ndiye because he is the president, ndi president nthawi ino tiyenera kumulemekeza, komanso ni munthu otetezedwa. Tisaganize kuti tingamugende president kuwina political mileage. Ayi, ndi chinthu cholakwika kwambiri. Andi ndi zinthu zolakwika munthu wina asikuganiza kuti angapeze political mileage chifukwa chogenda president kapena chifukwa cha tribe imene amachokera. Because mukawerenga mabuku a sociology amanena kuti kunja kuno kuli anthu a mitundu itatu. Pali ena timati ma idiots, anthu amene sawerengera za anthu ena, amafuna zawo zokha, secluded people.
ndiye kuli mtundu wina wa anthu amene timatchula kuti ma citizens amene amawerengera kuti ndine Malawi kusatengera kumene amachokera. Ndiye pali gulu lina la anthu limene ma tribesmen amene amaganiza kuti ife ndi mtundu wakuti kachitidwe kawo ka zinthu kusiyana. We want citizens, we want anthu amene ali responsible, amene akudziwa kuti ndife Malawi despite kuti ndife achipani chanji. Tibwerere ku nkhani yathu yoyamba yomwe timati President Dr. omwe akonza limodzi ndi Anicotech Center of Excellence amangofuna kuonetsa poyera kudzipeka kwawo polimbikitsa luso la makina amakono komanso kukweza Africa kuti apite patsogolo pa ntchito za luso. Iwo anati msonkhano cholinga chake chachikulu chinalinso kufuna kulimbikitsa ubale pa ntchito za maphunziro a luso la makono pakati pa dziko la United States of America ndi maiko a mu Africa. Ena mwa anthu analandira ulemu paderawo kuphatikizapo President wakale wa dziko la Malawi opuma Dr. Joyce Banda, a Julius Maada Bio, President wa Sierra Leone King Take Tsuru II, President wa chigawo cha dziko la Ghana, komanso chipiriro chisawo wa dziko la Malawi yemwe amusankha kukhala kazembe oyimira amayi anzake komanso ophunzira ena omwe ndi olimbika kwambiri polimbikitsa anzawo. Stevens Institute of Technology ndi sukulu imodzi yomwe imalimbikitsa kwambiri kafukufuku komanso kuonetsa luso la makono kupita patsogolo ku Hoboken, chigawo cha New Jersey, ndipo mbiri yake ndi olimbikitsa kwambiri achinyamata kupeza luso losiyanasiyana. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, United States of America. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Bangwe All Stars yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa adu masewero wa mpikisano wa TNM. Masewero wa anali pa bwalo la za masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Amin Musa ali ndi ripoti. Aka kanali koyamba kuti timu ya Bangwe igoletse chigoli komanso kugonjetsa timu ya Bullets mu mbiri yake masewero asanu omwe akumana. Chigawo choyamba chinatha opanda chigoli chilichonse ndipo chigawo chachiwiri ndi chomwe chinakomera timu ya Bangwe omwe anapeza chigoli kudzera mwa Clever Chikwata. Awa anali masewero achiwiri kwa mphunzitsi wa Bangwe Trevor Kajawa yomwe angomulemba kumene ntchito yophunzitsa timuyi. Timu ya Bangwe yomwe ili pa namba 15 ndi mapoints 15 tsopano yapambana masewero atatu kugonja masewero 11 ndipo yafanisa mphamvu masewero asanu ndi amodzi. Timu ya Bullets yakakamira pa namba 10 ndipo ili mapoint okwana 24 omwe yasewera masewero okwana 17 kugonja atatu kupambana asanu ndi kufananisa mphamvu masewero okwana 9. Mu masewero ena omwe anasewedwa pa bwalo la Nankhaka, timu ya Kamuzu Barracks yagonjetsa timu ya Chitipa United ndi zigoli ziwiri kwa du. KB tsopano yasuntha kuchokera pa namba 16 kufika pa namba yachitatu pa mndandanda ndipo Chitipa idakali pa namba 16. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi na insomito yake. President Dr. Lazarus Chakwera wayamikira a University ya Stevens Institute of Technology chifukwa choonetsa kudzipereka pokweza ntchito za luso la makono pakati pa maiko a mu Africa ndi dziko la United States of America. Boma lati ntchito yopopa madzi ya Salima Lilongwe Water Project isintha miyoyo ya anthu m'madera ozungulira. Timu ya Bangwe All Stars yagonjetsa timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi chigoli chimodzi kwa adu m'masewero mpikisano wa TNM. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa tsamba la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa ndikufunirani mawa opambana.